الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وأما الموافقة, adapun menggibah orang dengan alasan umpat menuruti kawan, kada nyaman lawan kawan, karena amun kada diumpati sangit inya, atau kada mengawani lagi inya lawan kita. Akhirnya kita menggibah jua, menuruti jua lawan inya nang menyambati lawan urang. فبأن تعلم أن الله يغضب عليك إذا طلبت سخطه في رضا المخلوقين. Cara mengobati atau supaya kita tekuat sedikit meninggalakan gibah yang harusnya kita tinggalakan dan kawa menguatakan hati kada terpengaruh dengan pendapat kada nyaman lawan kawan, kena tehual kawan atau dimusuhi kawan, kuat hati menahaninya. Yaitu bahwa kita harus sadar Allah itu akan marah kepada kita. إذا طلبت سخطه في رضا المخلوقين. Kita memang mengalahakan Allah demi kesenangan kawan. Kawan yang kita bela, Allah kita tinggalakan. Marah. Dan wajar Allah marah. Dan kita tentunya sebungul-bungul kita kada hakun disangiti. Kada hakun. Tentunya sesuai dengan yang kita sudah tanamakan, kita hendak mencari ridha Allah. Dan tentunya kada hakun disangiti Allah. Allah akan marah kepada kita kalau kita menggibah orang. Allah marah kalau kita menguya-uya aib orang. Nah, hati kita karena kawan, karena sahabat, hakun mengalahakan Allah. Lalu mautamakan kawan, lalu umpat jua menyambati. Kita harus sadar bahwa kita kada harus memilih kawan. Apalagi Allah marah, tujuan kita pun lapas, maka handak mencari ridha Allah. Sekarang nang kita dapat malah murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi biar aja pagat lawan kawan, asal lawan Tuhan kada pagat. Itu aja. Jadi ada kekuatan sedikit melawan, kawa sedikit bertahan, paham kada. Apalagi pulang sadar, baik mana Allah lawan kawan, jelas baikan Allah. Mulai dalam parut digaduh sidin sudah, dimakani sidin, diminumi sidin, diperhatiakan sidin, dan kita wayah itu tu kada jua balum maasi bujur lawan Tuhan, Tuhan tetap aja baik lawan kita, dasar bujur tu urangnya baikan lawan kita. Kita tinggalakan lah, kita lapas lah, hanya karena kawan, kada, kada, kada. Iyalah. Jadi, iya kan? Nyawa ni kada setia lalu lawan kawan, iya kan? Nyawa ni kada mendukung lalu lawan sahabat, iya kan? Dimusuhinya, ditinggalakannya, iya kan? Karena kita senang Allah ridha. Jadi kadada sakit hati kawan tu meninggalakan kita. Kadada sedih kawan tu menyalahkan kita. Kenapa? Karena kita memang tabarat mautamaakan Allah daripada kawan. Tentunya berawal dari kita harus baapa aja menuju ridho Allah. Baapa aja handak menuju ridho Allah. Nah, kalau memang tabarat kawan, nah ini nang sakit. Kada kawan dustai kita sedih, jadinya kawan kada baparak lawan kita. Sedih amunnya kawan tadi kada mengharami kita. Sedih kalau kawan tadi memusuhi kita. Nah, obat sedih itu, obat sedih tadi, kita kada harus selalu bersedih. Kenapa? Biar kawan kita meninggalkan. Asal Allah ya jangan meninggalkan. Nah, itu obat. Akan kita sedih tadi. Amun nang dasar Allah dan ridhonya yang dituju, kita ini kencang. Biar kawan memusuhi, kita kada sedih kawan meninggalkan. Kita kada pusang kawan meninggalkan karena pegangan kita kuat. Ini nang kita nang kada bisi pegangan, bahkan mautamaakan kawan daripada Allah, lalu handak mencoba memilih Allah, handak mencoba nih memilih Allah, tapi berat persen masih lawan kawan tadi terbanyak daripada Allah. Ya tentunya memilih Allah tadi, pengorbanannya luar biasa. Hati kita sedih, ya kan? Hati kita sakit, ya karena itu tadi. Karena memang kawan tadi lebih banyak daripada Allah. Nah, akan sakit hati itu kita obati bahwa kita ini kada perlu bersedih. Karena Allah ridho lawan kita, Allah sayang lawan kita, biar ai kawan memusuhi. Apalagi seikung aja jua, banyak aja nang kada memusuhi. Jadi ada obat. Ada pelapai hati, ada penenang jiwa. Ini ngarannya obat penenang nang hakiki ya ini. Ilmu ada nang obat nang itu pang nang nomor satu. Itu beberapa nomor sudah, nang iya aslinya obat penenang hati itu ilmu. Ilmu apa? Tahu dan sadar nang dicari itu ridho Allah. Ya, ya kawan memusuhi sudah. Nah, hatan mulai dari anum kita bapadoman kaya itu, lalu sedikit tapalampang lawan kawan, tapalampang pintangan agama, mun pintangan dunia kita kurang lebih ya. Nah, kurang lebih ya. Mun urusan dunia nih, kita ini pun ya, sampai pintangan akhirat pun kita masih kurang lebih. Zuhurnya sembahyang jam 3 kurang lebih ya kita. Kada memaksakan banar asal di dalam waktu. Ya kan? Tapi mun sudah inya membawai kita kada sembahyang, nah, stop kita. Kada kawa kita. Amun inya membawai jam 3 masih kurang lebih kita. Arti kurang lebih handak membaiki kawan nih. Apa kawan ini mun dikarasi kena ampih di Islam. Ampih di Islam, benakal inya, bebangat. Kita giring ya, giring ya. Giringi begamat. Nah, tapi mun sampai sudah asar, parah. Kada mau jua sembahyang, lalu inya membawai, turuti unda inya. Supaya napa? Kada sembahyang jua. Wah, ini lana a'maluna wa lakum a'malukum. Nyawa-nyawa, unda-unda. Nah, kenapa jadi kawa? Karena dari kecil pedoman kita ridho Allah. Nah, nang kada balum dapat ini pang mencoba handak belajar. Tentu aja pang memilih Allah tu sakit hati. Kenapa? Terbanyak memilih kawan. Sudah, sandang, kada apa-apa. Tapi pelapainya harus ada. Penenang jiwanya harus ada, yaitu ilmu bahwa biar aja kawan marah, Allah kada, daripada kawan mendukung, Allah marah. Kada di kita ndak pun, biar aja anu kawan marah asal Allah aja. Nah, ini orang yang ingin mencari ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mengikihi ridha Allah itu di mana-mana. Allah sembunyikan malam Lailatul Qadar itu di bulan Ramadan. Maka disuruh kita dari awal sampai akhir menunggui malam Lailatul Qadar. Hari Jumaat, Allah sembunyikan doa mustajab di hari itu. Entah pagi, siang, atau sore, agar kita dalam satu hari Jumaat itu beringat berdoa, memohon kalau pina pas jam kabulnya. Allah sembunyikan wali-walinya di dalam makhluknya. Kita kada tahu wali itu ada, tapi siapa? Allah sembunyikan agar kita jangan menghina dan mahapak lawan makhluk-makhluk Allah Ta'ala, supaya jangan menghina lawan mahapak. Kalau pina tasambati wali, kalau pina tahina wali, dan wali itu kada tentu bebulang, bisa ja kada. Dan wali itu kada tentu tuan guru, bisa ja kada. Oleh karena itu, Tuhan sembunyikan. Begitu juga Allah sembunyikan ridhonya di dalam kebaikan. Oleh karena itu, banyak-banyaklah mengumpulakan ridhonya Allah, mencari ridhonya Allah. Jangan pandang besar dan kecilnya kebaikan. Yang kita harap SK. Allah bikin SK. Aku ridho lawan ikam dunia akhirat. Kita kada tahu SK itu di mana. Kita kada tahu. Bisa jadi ketika turun daripada sumur, minum banyu dengan susah payahnya turun, banyunya pun sedikit, naik ke atas ada anjing menjulur ilat. Padahal uyuh sudah turun, uyuh lagi naik. Karena merasa kasihan lawan anjing, turun pulang ke bawah. Handak maapa? Maambilakan banyu. Sagan nangapa? Maminumi lawan si anjing. Keluar. Ujar Tuhan, gara-gara nyawa maamalakan ini sababnya unda SK-kan, unda ridho lawan nyawa. Imam Muhammad bin Muhammad. Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Beliau ulama wali. Ujar sidin, unda dapat SK ridha Allah ketika mengarang lalat tarabang. Besetop unda, unda model tahu jar sidin lalat ni kahausan. Lalu badiam sidin, tarabang singgahnya di dawat sidin, minum. Sidin maras, lihatakan sidin. Inya minum, memburu kada, menjauhkan kada. Hatan maras tadi SK keluar. Aku ridhoi engkau dunia akhirat. Selesai. Imam Tasawuf Al-Imam Junaid Al-Baghdadi dalam Khulasah Tasawuf atau dalam kitab Ayyuhal Walad karangan Imam Muhammad bin Muhammad Muhammad Al-Ghazali itu. Beliau ditanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, amalan beliau nggak ada yang sempurna, makom yang begitu besar dan tinggi. Sidin mengakui, karanganku kada sempurna. Han, tawaduknya sidin. Amalanku kada sempurna. Maksudnya, di situ kadada SK. Aku dapat SK tangah malam bangun sembahyang malam hari. Di ketika manusia tidur, itu pun satu cetakan rukai'atin. Sederhana aja rakaatnya, bilang kada baayat. Dan bisa jadi sarakaat aja itu. Sekalinya di situ SK keluar. Dalam kitab Majalis Saniyah, wanita pelacur tiap malam melayani tujuh laki-laki, bisa lebih. Gawiannya melacur tuh pang, bezina tiap malam. Pada suatu hari dia beli roti, dan itu roti jumlahnya tujuh atau enam, kawanannya labih. Kalau inya makan, kawan kada dapat. Kalau inya bariakan lawan kawan, inya kada dapat. Bakalah inya, maras lawan kawan. Dibaginya roti, inya kada dapat. Maka hatan itu, hatan itu SK keluar. Ikam kuridai dunia. Tuhan ampuni dosa melacur. Lalu dapat petunjuk, bertobat, lalu berbaik, beramal dan segala macam. Kita kada tahu. Pepaci nang kita buang ternyata di situ SK. Asal nang kita cari, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Kada maanggap sepele kebaikan, sekaligus kada maanggap sepele kejahatan. Siapa tahu SK murka keluar di situ. Yang berpulang. Kecil sebenarnya. Kecil aja. Dosanya kecil aja. Tapi di situ SK murka keluar. Ya, nang lalu kelakuan pina menyalah. Kada sempurna lagi, kada baik lagi. Kenapa? Aturan. Begitu juga sebaliknya. Nah, oleh karena itu tujuan hidup kita mencari ridha Allah. Dari karena itu kumpulkan segala kebaikan, sekecil apapun kebaikan. Kita kada tahu dari mana SK ridha itu kita dapat. Memang sengaja Allah sembunyikan SK ridha agar kita sebenarnya gawian kebaikan kita gawi. Sebagaimana Allah sembunyikan Lailatul Qadar di malam Ramadan. Sebagaimana Allah sembunyikan doa mustajab di hari Jumat. Sebagaimana Allah sembunyikan itu wali-walinya di makhluk semua ini. Semua ada hikmah. Begitu juga Allah sembunyikan SK ridha di segala kebaikan yang ada. Handak menempeleng bini nang menjukung, bedosa, biru awak bini, bedosa. Kalau SK ridho hilang, SK murka nang didapat, kasihan. Ini kita ini yang penting SK ridho, berarti bisi surga kena sudah. Ini sertifikat jaminan. Dan kita kada tahu SK ridho itu di mana, kecil, sepele, ternyata di situ ridho Allah. Behimat kita menggawi belum tentu. Oleh karena itu, taatil isyarah wal ibarah. Hilang semua yang kutulis, kata Imam Junaid Al-Baghdadi. Baik nang ibarat belak atau nang isyarat nang kuselipakan, semua hilang. Hanya ruqai'atin fi jawfil lail. Ya kan? Beberapa rakaat nang bilang nyaman ku gawi, ternyata di situ ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi orang yang mencari ridha Allah, insya Allah man jadda. Tapi kalau utaknya ini handak sugih tujuannya, kada mau dapat ridha. Kalau utaknya ini handak sehat, kada dapat ridha. Kalau utaknya ini handak pujian, kada dapat ridha. Tujuannya dulu nang dibuka adalah hati ini handak ridha. Insya Allah man jadda. Siapa sangkal, insya Allah. Asal nang dituju ridha. Tapi kalau sudah sugih, dia tuh beribadat handak sugih, mayang duha handak sugih, takutan miskin, takutan kada baduit, itu nang di utak, di utak, lalu nang dituju sugih. Julung ja amalan nang apa aja, pasti handak sugih. Julung ja ibadat apa aja, pasti handak sugih. Dan inya sakit hati mana bilanya miskin itu. Orang ini kada ketemu ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya apa handak dapat ridho, inya ja mahandaki nang lain. Tujuannya ja kada, kada ka situ. Nah, ya nang lalu ada nang supaya kawan maakrabi, dah kada mamusuhi, ada sebagian itu. Ada nang saikung pulang pasugih dan miskin, ada nang saikung pulang, ada nang handak dipuji kada hakun dihina, macam-macam. Semua itu adalah tujuan palsu dan tidak menguntungkan sedikit pun kepada kita. Bahkan itu harus hilang, harus dibuang. Yang didatangkan adalah ilahi antal maqsudi wa ridhaka matlubi. Mudahan hati ini jadi babaik dengan tujuan yang baik tadi. Innamal a'mal binniyat. Bujurakan niat dulu. Bujurakan niat dulu supaya kita ini bisa selamat dunia dan akhirat. Akhirnya kalau kita misalnya mengutamakan alam, ya tadi akhirnya ya fi ridhal makhluqin, kita pun mengutamakan kawan. Asal kawan senang, kada tahu ai lagi melanggar hukum lah kada. Nah, ada jua lah asal dapat duit aja tah, kada tahu nang duitnya haram halal kada bapikir. Inya asal sugih, itu aja. Inya kada bapikir ridho kah kada Allah, memang itu kada di utaknya. Yang di utaknya adalah sugih, titik. Kada bagaduh halal haramnya. Akhirnya, fakaifa tardha li nafsika an tuwaqqira ghairaka wa tahjura maulaka fatatruka ridhahu li ridhahu. Coba pikirkan, haruskah ikam bisa senang, bisa tenang orang, yaitu sahabat kau muliakan, kau utamakan, sedangkan Tuhan yang maha baik kau tinggalkan. Bisakah tenang? Bisakah senang? Fatatruka ridhahu li ridhahu. Akhirnya kau pilih ridhonya kawan, kau tinggalkan ridhonya Allah. Illa an yakuna ghadabuka lillahi ta'ala. Kecuali hendaklah apabila engkau marah, marahlah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada kawan memadahakan lawan kita, si anu itu menggawi ini, ini, ujar kita, itu hukumnya salah. Titik. Lalu kawan tadi menyambung kisah, ya am, Pak, nang itu tuh bunyinya aja bakupiah putih betapih, sekalinya gawiannya menyelaya jua. Nah, nyawa nang menyambati pun salah jua. Harusnya itu kita ngomong. Artinya itu nang bujur kawan. Jangan inya menakunakan masalah kepada kita, si anu, si anu tuh guru ai anu begawi ini, ini, salah. Kan ya tuh guru ai ini. Biar putih, tapi putih, itu putih tapi menyelaya jua gawian. Nah, nyawa salah jua kita. Harus anti blak-blakan. Kawan. Nang ngaran kawan tu bila handak tacabur dijuhut, jangan dijulung. Iya tu kawan. Bini, kalau bujur sayang lawan bini, tagur baganal, jangan baranai. Tu sayang, hakun lah bini tacabur ka neraka. Diliatakan, bye-bye. Itu mungkin. Bini tengah malam bapanderan lawan kita, manguya aib orang, yang salah. Jangan, aku kada katuju mandangar aib orang. Itu sayang lawan bini ngarannya. Baik kita manguya kebaikan Nabi, kebaikan Allah, kebaikan wali-wali. Baapa jua manyambati urang, kulut sangkal. Mauk banar. Nah, mauk kawa dimanyambati. Urang supaya jangan mauk, kaya apa hidup tuh. Pian ni mambela ulun kah mambela inya kah pulang? Kada ja nang laki. Justru ini aku membela ikam. Amun aku membela inya, hah? Aku ni membela inya, kada kaya ini aku bapander. Justru membela ikam aku kaya ini bapander. Aku indah ikam tasalah. Aku indah ikam menggibah, ku tagur, ku sayang ku ngarannya. Pian nih. Han, di sini hantu. Dipadahi kada mangarti, dibela tu kada mangarti, pada membela sedang laki. Ini anak kacabur dijuhut kan ya Allah. Dijuhut mau kada mau dijuhut. Cuma dengan lembut, dengan baik, dengan bagus. Tapi nang bininya dasar hantu. Atau sebaliknya laki, yaitu kawanku di kantor tu bungul. Jangan, jangan nyambati urang, urang kada boleh. Siapa urang menyambati, urang yang menyambati, hanya nyambati urang lah. Tapi ikung ini tadi disambati, betul. Kawananku dia menyambati jua. Tapi yang barang jangan. Ikam ni umpat aku kah, umpat urang itu kah? Maka tu baru nang disambatinya tu kawan inya tu lah. Ikam ni ada apa-apa nih? Pulang. Kada ja nang bini ulun sayang lawan pian, ulun indah pian menggibah urang neraka. Bunyi anu nang laki, ha, takana laki hantu. Padahal bini itu menyayangi, membela lawan si laki ini. Padahal membela supaya lakinya selamat. Memadahi, nah itu bujur sayang, supaya nang laki dapat ridha, nang bini dapat ridha daripada Allah Ta'ala. Amunnya sama-sama menyambati, hala dimuari Tuhan di sana itu, kada handak. Nah itu nang bujur besesayangan, Pak. Ya Allah, yang pian membawa duit korupsi ke rumah sini, ulun balantang. Biar pian datang kada baduit, kada papa, itu lebih ulun senang daripada pian datang membawa duit haram. Oh, mulut bidadari bujur nama benarnya. Mana ada binian kaya itu? Ya, maka itu tuh pandir binian mana? Pian mun cagar membawa naik ke sini duit nang haram. Ulun ridha pian datang kada membawa duit asal pian sudah becari. Karena becari pian sudah dianggap bertanggung jawab. Ulun kada perlu duit, ulun perlu tanggung jawab. Dasar bidadari turun dari langit. Bujuran lah, bujuran. Mana ada itu tuh? Mbah laki kan membeca atau mengojek turun dari pagi, bulik sore, udah tanggung jawab kan? Siapa sih yang kasih rezeki? Laki nggak mungkin. Siapa sih yang kasih rezeki beca? Nggak mungkin. Allah yang kasih. Kita hanya berusaha. Nah, kebetulan duduk di tempat nang sunyi, kebetulan teguring itu kebetulan-kebetulan aja. Yang penting sudah berusaha. Ujar nang bini, pian sudah bertanggung jawab. Ulun kada perlu hasil, ulun menghargai perjuangan pian. Bidadari, bidadari. Biar mukanya tuh bungas kada masalah. Nah, tapi nang kaya itu tuh bisi pandir, pandir barang nyaman didangar. Ini menusuk ke hati pandir. Mun kada membawa duit kada bisa bulik. Akhirnya laki ya korupsi dah. Jar nang laki macam-macam aja lah supaya dapat duit tadi. Kikiralah 100 tahun seikung ada bebinian diulah ulang nang kaya itu. Kebanyakannya bebinian ini yaitu pang asal diongkosi. Kadada nang basuara, biar kada diongkosi kada berani dia mengalaminya. Paling kencang itu asal diongkosi biar sedikit. Nah, kada tentu jua orang berusaha tu ya Allah dapat, yang penting berusaha sudah. Toko dibuka. Nah, orang yang berusaha, bulik dari usaha, dosanya diampuni. Tuhan kada memandang dapat kada dapatnya. Yang penting berusaha. Bedapat kah rezeki, kada dapat kah, dosa diampuni. Karena sudah berusaha. Orang yang duka cita, beban, uyuh, lapah mencari kehidupan, maka dosa-dosanya diampuni. Hah? Hadis. Bepanas, behujan, duduk mungut, tegang, payu kah ada, macam-macam nang dihadapi nih. Belum lagi nang dibunguli urang, butang besok bayar, ini hilang lalu. Banyak nang dihadapi, paham? Semua masalah datang dalam hidup orang nang mencari. Hah? Maka dosa-dosanya diampuni. Kalau ini kata, bininya jua pang jua nang mendukung, kada apa-apa sayang. Kada payu, kada apa-apa. Nang penting pian sudah berusaha. Hari ini kada bebaras aja nang laki, kada apa-apa, yang ada aja pisang. Maksudku pisang nang kamana, utak kamana? Dasar ada nih dua biji pisang lagi. Jadi itu sebiji laki, sebiji bini. Senang nang bini melihat, kada apa-apa yang ini pisang halal, pian makan, ulun makan. Nang bini yang jua pulang, amun pian handak lagi biar ulun belapar asal pian kanyang. Uma dasar bidadari, ini bidadari turun dari langit, bujuran lah, bujuran. 100 tahun tikung. Khalifahnya dulu kena bahasa, mana orangnya harus tahu. 100 tahun tikung. Sudah berusaha, apa nggak ada berusaha, ya Allah. Ada pulang nang sikung, balum dapat gawian, balum, bukan kada begawi, balum. Balum, munnya kada begawi lalu tu ala kulli hal, ini balum. Lamar ke sana ditolak, lamar ke situ ditolak, tapi subuh berjamaah lawan bini kesian. Kena baca Yasin, Tabarak, Waqiah, usaha jua nih. Usaha jua, jua ke atil di toko. Siapa baca Iza waqa'atil waqi'ah sugih, nah toko jua kan. Duduk di toko sugih jua. Iza waqa'atil sugih jua. Baca Iza waqa'atil waqi'ah tapi sambil melamar gawian dicari nang halal nih. Nang ngaran ijazah SD. Wah, ini harus syaratnya S2, S3, S lilin, S kero. Nyari terima. Oh, saya gawian pulang wahini dapat jua gaji kada seberapa banyak jua, cukup segenang makan ini tuh. Dihadapi ya. Karena ridho Allah ada pada halal. Ya kan? Haram kada ada ridho Allah, ujar nang bini, ulun kada handak mun tagar Tuhan saya. Udah. Biarkan memberi banyak. Nah, udah. Apalagi sedikit, kada ridho Tuhan, yang pentingnya ulun kada handak. Jadi jangan laki, kada apa-apa yang ini. Urang mencuntan jua. Kada aku aja. Kalau aku nih kada mencuntan, kada korupsi, dipadahakan urang aku paling. Jadi sama, sama aja tuh. Kam tenang aja, aku ini lebih tahu, bungul yang bini. Haram tuh tetap aja haram. Nah, maksudnya tuh jangan ka ai nang bini, jangan kaya itu pian. Biar ja pian dipadahakan urang apa kah, apa kah. Pian percaya kada, cinta ulun di atas segalanya. Oh, jar nang bini nih. Pian apa memperduli dengan suara orang, nang penting kan suara ulun. Bila ulun ridha dan senang, selesai. Artinya jar nang bini, asal ulun senang aja, pian kan bahagia. Kakawanan pian senang, ulun merangut, pian kada nyaman jua hidup. Guring ulun belakangi. Bila handak makan kada ulun herani, bila bapander kada ulun sahut, apa hidup pian bahagia? Kada mungkin. Tapi mun kawanan pian kada meherani, ulun masih menyayangi, kira-kira tenang aja hati pian. Mun laki bapikir atawa tapintar sadikit, barang sadikit ja tapintar, kada senang pintar banar. Karena ridha Allah pada ada nang kada nang haram. Kecuali kita bujur-bujur menyangit tu karena Allah, mun menyangit karena demi kawan aja tadi, kawan urang lain kita sambati karena nuruti kawan, aturnya bila kawan salah tagur jua. Itu nang bujur, nang ghadab lillah sudah. Jangan bela terus. Wa dzalika la yujibu an tadhkural maghdub alaihi bisu'in. Kita kada harus orang yang kita marahi itu kita buka aibnya. Bal yanbaghi an taghdaba lillah aidan ala rufaqaika idza dzakaruhu bisu. Harusnya kita marah jua, memadahakan jua kesalahan kawan bila mereka menyebut kekurangan orang. Nyawa salah jua aja kita. Kada nyaman itu aja pang, masalah nyawa gin salah jua. Sama tadi ini tadi, bukan salah, jangan seperti urang. Urang ini napa dah, kita gin kekurangannya. Apalagi urang Indonesia kekurangannya, manusia ngarannya. Urang kurang, kita kurang, urang kawa menyambati kita, kita gin kawa menyambati urang. Manusia ini yang diciptakan memang kurang, seperti mana aku lawan ikam. Ikam kurang, aku kurang, tapi aku bisa mengerti tentang kekurangan ikam. Aku bisa memaafkan kekurangan ikam, karena aku sadar manusia dijadikan ini karena, kenapa jadi harus kurang? Karena untuk dimengerti. Wow. Siapa sih yang sempurna selain Rasulullah itu kadada. Kalau istilahnya tuh, jadi ikam yang kurang, aku kurang, ikam kawa aja nyambati aku, bahkan membenci aku kawa. Aku pun menyambati ikam dan membenci ikam kawa jua, karena kita sama-sama kurang, tapi kita dijadikan kurang untuk apa? Untuk mengerti dan memaafkan. Ikam kurang, aku kurang. Sebagaimana aku kurang, ikam wajar punya kekurangan. Jadi aku kada menyambati lawan ikam. Malah aku menyayangi lawan ikam. Itu bujur manusia. Manusia itu cirinya diisi kekurangan. Untuk apa diulah kekurangan? Untuk bisa dimengerti. Manusia yang sempurna bukan manusia yang kada diisi kekurangan. Manusia yang sempurna, manusia yang mengerti kekurangan orang lain. Itu nang sempurna. Jaka tidak Rasulullah itu ikam alat lah, sambati sidin berataan umat-umat sidin. Cuma sidin urang manusia sempurna. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kemudian khalifah-khalifah Rasulullah pun menyambung, Allahumma ghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata Sayyidina Muhammad. Artinya malah kita doakan sama orang, mudahan orang ini diampuni dosa, mudahan ditutupi kekurangan-kekurangannya. Itu yang namanya manusia sempurna. Kalau nyambati urang, kita kada sempurna. Aku ingin sayangnya ikam manusia sempurna. Oh, jar nang laki, cium nang laki, suruh mandi. Angka itu kalau lawan bini sayang. Hah? Mengerti itu manusia yang sudah sempurna. Kalau manusia nggak punya pengertian itu belum sempurna. Mengerti itu kayak, iya, mengerti itu di atas paham soalnya, mengerti. Mengerti lawan paham tuh orang lagi aja paham lawan mengerti. Nang penting dulu mulut rame, orang mengerti pang, mengerti. Tahu aja beca tuh orang tuha nang dibuat ini, bemamai. Lambatnya pamannya. Jadi jar nang tukang beca, handak ada paman kai bungulai. Ya, nah, karena kada mengerti, kada karena mengerti lalu menggelundung. Berarti kada mengerti. Nah, manusia nang di dalam beca ini kada sempurna jadi manusia lagi. Manusia nang sempurna tuh ialah manusia nang mengerti kekurangan orang. Siapa sih yang kada kurang, siapa? Hah. Dan di saat dia masih punya pengertian, dia masih punya cinta. Nah, Allah akan dimusuhi oleh hambanya apabila sudah hilang pengertian. Allah masih didekati dan dipuji oleh hambanya, walaupun bala yang Allah turunkan, selama si hamba masih mengerti di balik itu semua. Kada hilang cinta, asal mengerti. Kada hilang rasa sayang, asal mengerti. Nah, kita sadar betapa hebatnya hati Rasulullah, sayang lawan umatnya. Karena pengertian beliau luas seluas lautan samudra. Jadi kadada nang dimarahi, kadada nang dihina, semua dimengerti oleh Rasul. Hingga beliau berkata, "Ummati ummatun marhumah." Umatku umat yang diistimewakan. Sampai Rasulullah itu, "Ya Rasulullah, apa yang bikin engkau senang?" katanya Allah. "Ya Allah, ulun senang banar kalau umat ulun semuanya selamat," katanya Allah. "Na'am ya Habib. Na'am ya Habibi, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda." Di utak Rasulullah tu kadada handak menjerumuskan orang, kadada handak merugikan orang nang di utak sidin, kaya apa urang selamat. Itu sih. Nah, amun menyambati tadi tu berarti utak tu masih mereng. Apalagi mangapak, apalagi menghina, apalagi menyambati, BBM pulang hambur, buak, buak, sambur sana, buak, buak, buak. BBM, bungul-bungul mati, itu tuh. Nah, ini mendoakan. Ramai ini mendoakan. Kawanya kawa bapander, menagur. Mun balum kawa, mendoakan. Apa munnya bapander kada bisa, kalau pina urang salah paham, atau tersinggung, atau kaya apa, balum saatnya ngomong, berani dulu, ya kan? Nah, amun ada waktu dan saatnya bapander, bapander, kada masalah, jangan kaitu. Mun lawan bini, insya Allah setiap waktu tu waktunya sudah. Ini bini kan maanggap kalau bini apalagi dijapai, dibelai, yang jangan kaitu, yang. Tapi ada jua pang bini hantu tadi pang. Sudah maasi, ya, Pak. Nang laki hantu jua pulang, pas hantu, nah, ada hantu ini. Pahuwala sindo bolo. Fa innahum asaw rabbaka bi afhasyid dzunub wa hiyal ghibah. Nah, kawanan kita itu harus kita padahakan jua salah, karena mereka malah menggawi dosa lebih jahat dari nang disambati. Urang mungkin mancuntan haja, nang manggibah ni ganal kada mancuntan. Bahkan ada hadis kalau sudah lebih dari 30 kali bezina, insya Allah manggibah ni baik menagur nini kita. Yang jangan, jangan, jangan nyambat urang, jangan, jangan, kada boleh. Kena Tuhan sangit, aku buat jua kena timbul sangit Tuhan, jangan, jangan. Kita berani aja baik, semuanya baik-baik aja. Bokro urang yang itu, itu tuh semua. Nah, itulah manusia, kita gini saja nakal jua. Sama aja kita kurang jua, kita doakan aja nah urang supaya berubah. Nah, itu dua laki bini ini kada. Eh, apa tadi kisahnya? Apa tadi? Eh, nah, bagus sih berita baru nih, berita hangat bobotoh. Enggak, berita hangat tuan bobotoh. Oh, mendengarkan laki, ikam bini nang, beuh, dasar ini ngarannya tukang pantau, bujur. Nah, kita ada berita pulang kena lah, berita apa? Ini kena, belum. Aja, tenang aja pian, pokok pian nomor satu nang ulun habari. Jadi dua laki bini bila di ranjang menggibah lawan urang. Ah, udah ranjang tu kada beberkat lagi sudah. Eh, kada beberkat lagi, mun ranjang wali kawa aja diguguringi maambil berkat. Ni ranjang itu ada ambil berkat nang gibah aja tiap malam, mana bahamburan. Masya Allah, Masya Allah. Maka dahanu kita tu lah mambari labahan atau kita atau bakumpulan lawan kakawanan lalu rami nyambati urang, jangan, jangan nyambati urang kita. Mun kada sasambatan baik kita jangan sasambatan sudah daripada nyambati urang. Sudah kita bahadapan ni, nanya bungul atau nya tambuk, jangan sudah rami deh ketawaan mereka sekali ya Allah daripada nyambati urang. Hah? Urang supaya urang salamat jangan manyambati urang, urang supaya urang salamat jangan manjerumusakan urang. Karena itu akhlak Rasul dan wali wali. Oh, jadi wahiyal ghibatu dosa nang bono nangapa? Ya ghibah. Bono pada mancuntan. Bono pada bajinah. Heeh. Amun bajinah ya Allah, banyak berelaan dunia akhirat. Datang kapala 18 itu maojek nih. Datang baojek supaya jangan ketahuan kawan. Amun bakandaraan kan tahu pang dia seorang sudah. Baojek teh, karena bajanji lawan ojek tu kena bisa jadi menelpon nyawa, minta pulang jangan. Sampai ke sana, assalamualaikum, lawan bibiniannya. Sudah pang pesan kamarnya. Salam, masuk. Nah, bapapanderan dulu sampai anu kita olahraga nih. Nah, angsulannya ambil aja keberelaan kita. Oh, jangan, balum lagi bagawi berelaan dulu sudah. Artinya kita nih lawan makhluk kadada dosa urang bejinah, bukan menyuruh bejinah lah. Ini maksudnya tuh artinya kadada dosa lawan makhluk, ini lawan Tuhan aja. Artinya bila bujur betobat selesai cerita lama. Tapi kalau menggibah orang, kita nggak diterima Tuhan tobat mun kada orang itu maampuni. Ya, mun kada datang pada orang itu minta ampun. Amun nang tadi itu berelaan kita lah. Nggih, jar nang binian isuk pulang. Hah? Itu urusannya ya Allah, yang penting ini kada ada dosa. Malah lagi terima kasih biniannya. Hasil langsungan dibariakan. Kena waktu malam isuk datang pulang pisang dibawaakan, begodoh dibawaakan. Baiknya pian lawan ulun, jar nang bibiniannya. Kada papa aja. Ikam ni, ya itu bisa pang jua maimungi aku, ujar nang lalakiannya nih. Nah, mereka itu laki bini bapander, tapi kada kawin, kada nikah nih. Iya tadi mulai kumpul napa, kumpul ayam. Relaan. Ini berdosa, bonol ni dosanya, bonol lagi gibah. Hah? Bonol lagi gibah. Iya, urang katuju menggibah. Di antaranya tadi cucuk lawan kawan, mencucuki kada nyaman lawan kawan tadi. Nah, jadi nang ngaran bujur sayang tu kawan ditagur jangan dilihatakan, tapi ada waktunya bila kada kawa jua mendoakan. Itu nang pertama. Kita sayang lawan umat Rasulullah, didoakan selamat, itu nang bujur. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangi orang yang di muka bumi. Gimana sih menyayangi? Jangan biarkan mereka salah. Jangan biarkan mereka berbuat dosa. Gimana kemampuan kita? Ya, seberapa mampu. Hanya mendoakan. Berdoa kita tengah malam bangun tahajud, "Ya Allah, ampuni semua umat Nabi Muhammad, selamatkan." Itu kemampuan kita. Handak ngomong kada bisa bapandir, handak menegur urang, lalu kena tampiling urang, atau lain-lain halnya, ya kada nyaman lah pokoknya, kada berhasil tadi maubah, nah, kada berhasil, apa, tapintar urang lah, baargumen, bapanderan, sorang kalah. Udah, nah, ya Allah, mudahan selamat. Nah, itu, maka ini termasuk urang nang irhamu man fil ard. Orang yang menyayangi di muka bumi. Nah, orang yang menyayangi dibalas Tuhan dengan cinta dan sayang jua. Tuhan yang membalas. Nah, berarti urang gibah ni kada dapatnya. Nah, itu aja tuh pahamannya. Urang gibah ni kada dapat. Siang malam nyambati urang aja, malam lagi ini mau mana urang tu masuk neraka. Kan apa cinta aja. Udah sudah menanggung, sudah itu neraka. Apa lagi ya? Ini jarang luput tanggungan aja. Kali ini RT-nya di nerakanya. Nah, gitu. Aminlah, doakan ulun ni nang penting, karena kadang-kadang berita ke ulun datang begini-begini harus ulun tanggapi dengan bijak. Kadang-kadang nang datang ini lalakian, nang dikuyainya kejahatan bininya, nang datang ini bebinian, nang dikuyainya kejahatan lakinya. Dan biasanya, mudah-mudahan bimbingan dari guru ada dan selalu ada. Ulun bilanya datang lalakian, "Guru, bini ulun ini, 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 ini." Jadi ulun apa tadi sababnya? Ini nah ikam aja nih kaya itu nih. Aku kada membahas bini ikam, ikam aja kah. Bilanya datang ke rumah, beri salam. Cari bini, salaman dulu. Suruh dengan cium tangan, ikam cium dahinya. Nah, nak lagi, terserah ikam. Baikinya. Ikam ongkosi jua kan makan minumnya, dibari jua kaya itu. Nah, ikam padahakannya ikam kalau tidak bujur. Bari ya ulun duitnya cuma sedikit. Iya lah. Oh, kalau kaya itu, anu, ikam ai didik inya. Amun ikam balum bisa mandidik, berarti ikam nang kurang, kada usah manguyah bini ikam nang kurang. Ikam ngarannya balum bisa kah mangganati barang nang pengkor nih dibujurakan. Jadi mun balum rata pengkornya, berarti kita nang balum bisa marataakan, bukan nang pengkor nitu nang kita kuya. Kitanya nang kada bisa mamengkorakan, iya nah, karas besinya ya. Bisa kada kawa mengkorakan sorang ngantuk, bisa kada kawa mengkorakan besi disalahakan. Nah, coba pang belajar menyalahakan diri sendiri, coba pang belajar meungkai kekurangan diri sendiri. Ini ada besi nang dimamai. Bes kucing ni ya terbalik kan pemuda sorang anak nasi membarang. Iwak membarang, kucing ni lawas jua sudah mintai. Salah siapa coba pang belajar menyandang salah tu sorang. Eh, salah unda jua jangan batutup bunyi nih. Anda cincin ni nang panai, nang barat-barat batu kah. Kada mungkin jua kalo kucing kawa maungkap, kecuali kucing nang dasar lain kucing. Mun kucing nang batis ampat nitu ha, kada mungkin jua kawa inya membuka tutudung, ya kalo. Paling inya membuka kaya itu ja. Batunya raput di atas tutudung, kada mungkin inya maambil. Ni seorang jua, hantam situ bawa sembahyang. Kucing itu tamat nah. Basampai, inya gitu. Nah, padahal lagi handak baampih sembahyang, dia sembahyang, kada baampih, dia kada makan iwak. Maka iwak seikungannya nang manukar nah. Ya nang lalu bimbang dan ragu, ya nang batis main melacung kucing 5 meter. Ada sedikit ilmu nih bahwa menyepak tuh kada membatalkan sembahyang nah. Melacung kucing 5 meter. Tapi lawan iwak-iwaknya melacung. Nah, diikutnya. Baunya bunga. Nah, salah siapa coba, Bang? Ini kucing siapa aja kada bisa menggaduh. Menggaduhan kucing belepas. Kenapa jadi urang misalkan seorang dua jakanya tutudungi ranai atau makan dulu. Masuk ka parut biar kucing di higa, ambil hatinya itu. Ini bentar ini sudah. Salah siapa? Salah seorang. Kenapa gerang ketuju banar menyalahkan orang? Kenapa gerang ketuju mengutik-utik kemaluan orang aja gawian? Coba utik kemaluan seorang jua. Sama aja betahi jua. Kada ya, kadang-kadang kita tuh sukanya nyalahkan orang. Ini kita juga. Pengumuman itu ya, knalpotnya ini. Jam 11 amat 12. Anak siapa hantu lagi. Jangan menyalahkan orang. Ikam nang kada penyabar, jangan ikam penyabar kada kaya itu muntung ikam. Malah lagi mudahan inya diampuni. Itu nang bujur. Mun ikam manyambati urang bungul kamu kami ampun saja utang. Di kampung sini knalpot gaya hidung tubik. Kono knalpot. Jangan nang bangun, nang guring minta aduh. Gunung, gunung. Katanya anak sorang jua. Urang dilihat dulu di luar tuh siapa nah. Nyaring knalpot tuh. Nah. Belajar, unda kada penyabar, jangan dapat penyabar, kada kaitu muntung unda. Unda nang bisi kekurangan, kenapa jadi urang nang handak ujar? Unda nih, kenapa tuh kada tahan muntung unda nih, ya Allah, ampuni ulun, beri petunjuk ulun, bimbing ulun, ya Allah, supaya baakhlak mendoakan urang, jangan menyambati urang. Nah, kita nang mengoreksi diri, mun nang urang disambati terus, nyata banyak ai. Siapa nang kada kawa nyambati urang, sebenarnya anang bungul gin kawa nyambati urang karena manusia tadi bisi kekurangan. Ndak kawa. Ranai, lalu baca istighfar. Ya Allah, astagfirullah, astagfirullah. Handak nyambati urang, handak menyumpahi urang mah, knalpot sih, gonolan dasar bujur jua pang. Bilang 5 RT mendengar sudah. Mun knalpot itu dasar bujur, nyaring banar. Handak menyumpahi, astagfirullah, astagfirullah. Kada, aku nang bisi kekurangan. Kenapa aku kada penahanan? Kenapa aku kada penyabaran? Lalu bepikir tadi, mun aku sangiti, aku sumpahi, bujur pang hatiku puas, tapi Allah bisa sangit lawan aku. Heeh, bisa Allah kada ridho lawan aku, karena aku menyumpahi orang. Karena Allah menyuruh mendoakan orang, maka aku menyumpahi. Lalu tegana handak menyambati urang, karena sadar, lalu takutan Tuhan sangit. Kalau Tuhan sangit. Nah. Ini tadi ada berita bahwa nang di higa nih Guru Ibrahim Najam, beliau garing banget. Mudah-mudahan sidin sehat. Nah, kondisi sidin melemah dan menurun. Artinya doa nih yang diharap, artinya rahmat Allah yang diinginkan, ya kan? Kadada lagi di situ tempat untuk dijadikan pegangan selain rahmat dan anugerah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang garing tapi tahu di ilmunya, lo nyaman ai. Nang kana garing kada tahu di ilmunya, ya tak urang aja nang disalahkan. Lambat memakani mamainya, kada nang pahamnya di rumahnya jar, saku handak menyuruh mati. Seorang nang kada penyabar, orang nang kada penyabar tu dulu dibaiki, jangan nyambat urang, urang punya aib, seorangnya punya aib jua, apa aib urang kada penyabar, kada aib urang. Jadi baik membaiki aib di dalam hati nih, tahani dulu marah dan emosi. Nah, bapak diapai? Cara menghilangkan marah dan emosi, kalau pina tuhun sangit lawan kita waktu kita bamamai lawan urang tadi. Bisa jadi urang jua asik nangapa kah jua kada ingat kah jadi lambat memakani. Coba belajar mengerti lalu tenang hati daripada nang bilang emosi aja, emosi aja. Manyangit aja bisanya. Urang membalikakan awak sorang ni dasar kada kawa, la haula wala quwata awak membalikakan. Aduh, wah, tambuk banar, jangan mentang-mentang dah kau bergerak dan mengikuti nang kaya nang memati ya. Nya kada bisa kasihan mengikuti, tegang katitik bisul. Allahu Akbar. Almarhum Abah Guru tu kan jarum suntikan sidin itu nang kaya anu kakambit tilam. Urang menyulam tilam tu kaya apa jarumnya? Tangan sidin ni bangkak pulang, artinya untuk becari urat ni kada dapat. Nang menyucuk ni pulang kan, ni nang dicucuk ni Abah Guru, tegang, bahkan kada gagampangan. Padahal sidin kada bewirid, kada bebacaan, kada nang bedoa napa, cuma menggitir. Nah, sudah, bah, lalu pak cucuknya luput. Senyum. Kawannya senyum, itu manusia sempurna. Kalau menyumpah, menyambati, berarti kada bisi pengertian. Bila kada bisi pengertian, balum jadi manusia. Bisa warik, bisa harimau, bisa biawak, bisa jua urang hutan. Dhahaban nas wa baqiyan nisnas. Manusia yang sempurna hampir punah. Yang tersisa adalah warik-warik yang nakal. Urang-urang hutan yang nakal. Kada ada lagi jadi manusia. Senyum, pak, cucuk luput senyum. Jarum gonol luput sakit. Mau kada sakit, kada sakit, kada ujian ngarannya. Heeh. Bah, senyum, dasar kada kawa urangnya kada dapat. Waktu cuci darah. Sudahnya nang di higa dibayari, sudahnya bilanya ka rumah sakit, minta ulahakan, jaka rawan ka sop kabanyaki, kena nang tuntung anu makanan nang bubuhan nang datang-datang. Pikiran handak berbuat baik ja mencari ridha Allah. Garing kan. Jar habar kan Guru Seman handak meninggal dunia nih. Telah ngomong sama Abah Guru, isuk jua kawa. Siapa nang memandi pian? Si anu. Siapa nang mengapani? Si anu. Nang membuat kubur siapa? Si anu. Sambil nih nitip kuku. Isuk jua kawa. Isuk jua nih, jadinya bulik nih. Hah? Budu, bejalan nih sawat aja menakuni nang keluarga, sudah makanan dah. Hah? Sawat. Utaknya anak baik aja lawan urang. Kada ada nang bungulnya ini belum malam di sini. Nyesat di rumah unda ada. Dasar utaknya utak baik. Makanya enggak sudah sambil ke dapur, budu, tuntung budu, sembahyang akan sujud meninggal. Guru Seman, tanda urang wali kutub matinya akan sujud. Artinya hatinya memuji dan tawaduk kepada Allah. Urang alim, tahu urang bungul lah. Cuma ciri dulu kan, ciri bagus. Urang sujud itu berarti sembahyang dulu. Nah, ya apa? Bagus dulu. Bapak khair, jangan cair. Saksikan mayit ini min ahlil khair, khair di kita. Jangan cair. Buka amplop 100.000 lo cair ai. Urang yang mayit paling 5.000, 10.000, ini ada 100. Babuka cair ini. Berapa khair cair. Ya Allah. Rasulullah diludahi urang senyum, ini manusia nang sempurna. Ngerti, ngerti, nya kada tahu pang. Jakanya tahu kada meludahi aku gitu. Nya kada tahu. Senyum, garing, garing. Kenapa jadi tahu garing? Kada lagi nang meludahi. Jadi sih, ini kita ni dah anu lah bila digayai oleh urang tarus ya Allah, lalu nang menggayai itu kada ada lagi garingnya, dah anu kaganangan jua. Hah? Mana sidin nang meludahi aku rajin tu mana ya? Garing gitu. Bela sidin. Kada maanggap lawan sakacil hati pun kada maanggap ni manusia sempurna. Ada kita sakulah, hapus. Nyawa kada tahu banar nang nyawa udah ini siapa. Bangsat, hantu, asal kada bautak katulahan, saudara, ngalih tetangganya tu jar. Kaimungan, nah, tu kada wali, ngarannya wala itu. Mengoyo-ngoyoakan diri. Datang Nabi, takajut inya. Muhammad, inya. Urang nang maupah ulun ja balum maelangi ulun. Jangan maelangi, bayarannya ja balum dijulung. Garing ulun, pian nang badahulu. Dasar hebat hati dan akhlak pian. Dasar pian manusia lain daripada nang lain. Sekarang ulun sudah yakin, wajar pian adalah rasulnya Allah. Karena memang pian lain pada nang lain. Kalabihan pian tu kada kawa diada-ada. Ulun pelakunya nang meludahi pian, pian kaini lawan ulun. Nyata dah pian ni dasar lain. Dasar lain pada manusia biasa tu deh. Nah. Mudahan kita kawa belajar mengerti dengan orang. Karena mengerti dengan orang adalah jembatan untuk makrifat. Siapa mengerti dengan manusia, berarti dia memahami siapa itu manusia. Kalau dia mengerti dengan pohon, berarti dia memahami siapa itu pohon. Kalau dia mengerti dengan batu, bahkan alam semesta semua, asal dia mengerti, maka dia paham siapa itu alam semesta. Dengan cara itu, dia bisa belajar untuk menyalahkan diri, bukan menyalahkan orang lain. Dengan cara itu, dia mencoba memikirkan aib dirinya dan kada akan mendahului menyebut aib orang. Habis waktu untuk menyebut-nyebut aib dirinya. Hingga amalannya di muntung, astagfirullah. Lebih indah daripada ghibah menyambati orang. Minta ampun, minta reda. Wa amma tanzihun nafsi wallahu a'lam bissawab. La ilaha.